Noyan Gökçe Hatun kaçırdı Tuğtekin Bey'im. Ne demek kaçırdı? Koca obada bir yiğit çıkıp da dur diyemedi mi? Bey Hatun'u kaçırılırken can verip engel olamadı mı? Ne demek kaçırdı? Tuğtekin Bey. Biz de mezarlık yakınlarındaydık. Lakin affet, mani olamadık. Siz de mi tuzağa düşürüldünüz? Gökçe'nin mezarlıkta ne işi vardı ağabey? Belli ki biri onu bile bile oraya göndermiş. O haini bulacağım. Obanın ortasında etlerini lime lime edeceğim. Kemiklerini aç kurtlara yedireceğim. Tuğtekin Bey. Şunu bilesin ki onun derdi seninledir. Gökçe Hatun'la değil. Onu öldürmeyecektir. Seni tuzağa çekmek ister Tuğtekin Bey. O soysuz kadını bana getirdin ya. Acılarımı dindirdin Noyan. Gözlerin Noyan'ın kalbini dinlendirir. İçindeki yiğit atları kişnettirir. Aşağılık kadın. Sen de onlar gibi gebereceksin Gökçe Hatun. Bilirsin değil mi? Yeter! Gonca Gül Hatun yeter. Öfkeni bilirim Gonca Gül Hatun. Lakin istediğimiz Gökçe değildir. O sadece yemdir. Sevdiklerini senden alan Ertuğrul'la Tuğtekin'dir. Sakın öfkene yenilip her şeyi berbat etmeyesin. Bilirim Noyan. Merak etmeyesin. Öfkemi içimde tutacağım. Yarın Ertuğrul da Tuğtekin de ölecek. Yarın bizim kutlu günümüz olacak. İşte o vakit intikamımı almış olacağız Noyan. Bu gece gözünü Gökçe Hatun'dan ayırmayasın.
onu sağ salim Sungurtekin'e teslim etmemiz gerekmektedir. Anladın?